皆様お待たせいたしました。それでは本日のプレスブリーフィングを開始いたします。Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We would like to start the press briefing for today. 日本における自殺者の数は減少傾向にはありますが、国際的には依然高い水準にあります。そうした中、先月下旬に5年ぶりに見直された自殺総合対策大綱では、今後10年間で自殺の死亡率を30% 以上減少させるという意欲的な目標が掲げられ、注目を集めております。Although the trend of the people who commit suicide in Japan is on the decline, if you make international comparison, it is still at high levels. Against this backdrop, towards the end of the last month, the general principles of suicide prevention policy was reviewed, first time in 5 years, which has put forward ambitious goal of reducing by more than 30% the number of deaths by suicide in the coming 10 years, which is a lot of a focus of attention. そこで本日は新大綱の在り方についての検討会の座長として今年5月、政府への報告書をまとめられた自殺総合対策推進センターの本橋豊センター長をお招きし、新大綱の特徴や意義、そして今後必要とされる対策についてお話を伺います。So today we have invited Dr. Motohashi of the Japan Support Center for Suicide Countermeasures, who was the chair of the study group on the review of the new general principles of the suicide prevention policy. To who had the group which has put forward the recommendation to the government in May this year. We would like to ask Dr. Motohashi to explain to us on the characteristics as well as relevance of the new general principles, as well as the countermeasures which will become necessary going forward. なお本日の通訳者は株式会社サイマルインターナショナルの西村義美さんです。We have as interpreter Ms. Yoshimi Nishimura from Simul International. 皆様には携帯電話をマナーモードにしていただきますようにお願いいたします。And I would like to request you to please switch to the silent mode for your the mobile phones. それでは本橋さん、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。自殺総合対策推進センターの本橋と申します。よろしいですか。本日の、この講演では、私は自殺5年ぶりに見直されました自殺総合対策大綱の概要について皆さんにご紹介をしたいというふうに思います。お手元の資料をご覧いただきながらお話をしたいというふうに思います。Good morning, ladies and gentlemen. As I've been introduced, my name is Motohashi. I am the head of the Japan Support Center for Suicide Countermeasures. Today, I will be pleased to explain the outline of the general principles of suicide prevention policy, which was revised for the first time in 5 years. Please look at the handout in front of you. 資料の1枚めくった1ページ目の裏のところに、主要諸国の自殺率の国際比較という図がございます。これは自殺総合対策大綱が改定された背景を知るために示しておりますけれども、先ほどお話がありましたように、日本の自殺率はこの10年で対策の成果もありまして、約 23% 10年間で減少したという成果を上げております。しかし、日本の自殺率はこの図にありますように、国際比較をしてみると、OECD の先進諸国といいましょうか、主要諸国の中では、ロシアに次いで自殺率が高いという実情にいまだあるわけでございます。If you could please look at the flip side of the first page, you will be able to find the international comparison on the suicide rates. This is indicated to show you the background of the why now there is a review and revision to be made for the general principles. And
as was explained earlier, for the past 10 years, looking at the suicide rate, perhaps because of the countermeasures that are taken, there has been decline by 23% for Japan. But if you would look at this chart, for the international the comparison, the Japanese rate is the high next to the Russia amongst the major countries of the OECD. この図の中でもう一つだけコメントいたしますと、直近一番新しい2016年の日本の自殺率というのは人口10万対 17.3 になっております。この図の中では2014年です 19.5 になっております。で、先ほどお話がありました新しい大綱の中での政策目標というのが、10年後に約 30% の自殺者数の減少ということを目指しているんですけれども、それはこの図の中でいうとちょうどアメリカですね、2014年のアメリカぐらいのレベルに減らしていきたいと。OECD 諸国の平均ぐらいの自殺率に減らしていくことを目標にしているということでございます。So that is still the reality in Japan. If I may add one more comment, for the latest figure, which is for 2016, the suicide rate in Japan stood at 17.3 against the population of 100,000. For this chart, you can see the latest figure, which is for 2014, which stood at 19.5, but the latest is 17.3. And as was mentioned earlier, the goal set forward by the new general principles is to reduce by approximately 30% in 10 years at a time, which is to come down to the level of the United States in 2014, as you can see in this chart. The goal is thus to bring down the rate for suicide in Japan to the average rate of the OECD countries. 次のスライドといいましょうか、総合的自殺対策の実施による自殺率の減少という図をご覧いただきたいと思うんですけれども、これは日本が自殺対策基本法という自殺対策に関する初めての法律が2006年に成立をしたんですけれども、それから10年後の間にどのように自殺率が減少してきたかという時系列的な変化を示しております。で、この図の中で2006年以降のですね、自殺率の減少っていうのは、ある意味順調に減少してきているわけですけれども、そこの上にどういうような政策的な介入があったかということを示しております。それは自殺対策基本法であるとか自殺総合対策の策定、それから貸金業規正法の改正、多重債務問題改善プログラムという経済的な問題に対する対策というのを強力に行いまして、さらにはいわゆる総合相談というものを開始したということが矢継ぎ早に行われまして、その後、この時系列の変化で見ると、このような総合的な対策を行った後にですね、自殺率の減少が起きているということが、一応この図から分かるわけでございます。If you could please turn to the next chart, which gives you the decrease in suicide rate after policy intervention. You will be able to see that back in 2006, for the first time, a law was established for the purpose of taking countermeasures against the suicides. And 10 years hence, you will be able to see how the rate of suicide has come down, a chronological change. So ever since 2006, there has been a decrease in the rate of the suicide in a smooth manner in a certain sense. But in order to make this happen, there were actually many policy interventions that being made in the background. And you will be able to see that first, the basic law on suicide countermeasures was enacted. Then there was the establishment of the general principles of the suicide prevention policy being made, and also revision made for the money lending the businesses, which means that a very powerful program was put forth to address the multiple debt issue.
And furthermore, there has been the comprehensive consulting the services that have been provided and so forth. So all these policies were put in place one after another quickly, which was perhaps the reason why the rate of suicide may have come down. So chronologically, you will be able to see that all these general countermeasures that have perhaps contributed to the bringing down the rate of suicide. この図のように、過去10年間、日本の自殺対策は功を奏してですね、自殺率が下がってきたということで、大変喜ばしいといいましょうか、良かったということなんですけれども、ただいくつかの課題が残されました。それは、一つは自殺率がどんどん下がってきたので、もうこれ以上対策をやる必要があるのかっていうような、そういうような国民の声が一つ出てきたということ、それから国民の自殺対策に関する関心が下がってきたというようなことがありました。ところが先ほどお話したように、日本の自殺率は順調に低下をしてきたとはいえですね、OECD 先進諸国に比べると依然として高いと。さらに若者であるとか子どもたちの自殺率の改善が認められない、こういうようないくつかの課題がまだ残っていると。それからさらに重要なことというのは、日本全国、47都道府県がございます。さらに基礎自治体といいましょうか、市町村でいうと1700ぐらいの自治体があるんですけれども、こういうような自治体ごとの自殺対策の取り組みが格差があるといいましょうか、よくやっているところとほとんどやっていないようなところ、こういうような自殺対策の格差が生じていると。で、自殺対策の格差が生じるということは、ある自治体で対策がよく行われているところに住んでいる人は対策の結果自殺をしないで暮らせると。ところがあまり対策が進んでいないような地域に住んでいる方は自殺対策の恩恵を得られない、こういうような対策の格差みたいなことがですね、まだ依然として残されているということが問題でありました。So for the past 10 years, because of all these countermeasures that are taken in Japan, the rate of suicide have come down. So this is something good. But having said so, there were still several challenges that remained, even though the rate itself have come down. But some of the challenges that are, for instance, because the rate has come down drastically, the Japanese people have tended to say that no more additional countermeasures will be necessary in order to counter the suicides, or that the level of interest of the Japanese people over the suicide may have dwindled. And as I have already mentioned, even though in Japan the rates have been coming down, but still if you compare with the advanced countries in the OECD, the level is still quite high. And especially no improvement have seen for the suicides of youth as well as the children. So these were some of the challenges that remained for Japan. Furthermore, a more important aspect is that we have 47 prefectures in Japan. We also have 1,700 or so municipalities. And if you look at all these municipalities, there is the big discrepancy amongst those political units in terms of countermeasures being implemented. Some municipalities have been going ahead and quite positive in their measures, whereas some municipalities were lagging behind in the countermeasures. So those citizens who are living in those municipalities with good countermeasures, they will be able to benefit from those countermeasures and be able to enjoy their life without having to see the suicide, the deaths so much. But on the other hand, if you live in the communities where countermeasures have not been that good, the citizens will not be able to benefit from those the services or the countermeasures, meaning that it was highly problematic still because of such disparity amongst the municipalities.
次のスライドに行きますけれども、これは自殺対策基本法成立後、2006年の成立した自殺対策基本法成立以降、自殺対策の政策動向がどうなっているかということを示したものですが、細かいところを除いてお話をすると、先ほどお話ししましたように、今の課題、自殺対策、日本の自殺対策の課題というのは、地域における自殺対策の格差をいかに解消していくかということを、優先課題とするということが一つあります。それともう一つは、自殺対策というのは、これは日本も含めてですけれども、従来、やはりうつ病対策であるとか、精神保健的な対策を中心に行われてきたわけです。でこれは自殺する直前の方の医学的な状況というのは、確かにうつ的な状態で自殺で亡くなるということが医学的には証明されているわけですけれども、ただ、そのうつになる前の状態ですね、いろんな社会的な要因であるとか、経済的な要因であるとか、うつになる前の状態をきちんと対策を立てないと、最後の最後の段階のうつの対策だけをやっているのでは、やはりすべてを見渡すことにはならないということで、なるべくそのうつ対策ではなくて、総合的な対策、精神保健的対策も総合的な対策の中の一分野として含まれますけれども、社会的な背景も含めた総合的な対策をより推進していくということが大切であるというふうに考えて、国の対策の大綱が改定されました。先ほどの地域自殺対策の強力な推進というのが第1点目の大きなポイントで、第2点目は、関連するさまざまな政策、施策との連動を高めること、この2点が今回の大綱の中では一番重要なポイントだというふうに思います。今日これからお話しする、例えば子どもたちの SOS の出し方教育であるとか、妊産婦のうつ対策であるとか、働く世代の過労自殺の問題って個別の重要な問題があるんですけれども、今回の自殺総合対策大綱の改定の一番大きな柱というのは、繰り返しになりますけれども、地域の自殺対策の近典化といいましょうか、格差の解消、そのために地域自殺対策推進センターというセンターをすべての都道府県に設置をすることを法律が義務付けたわけですけれども、そのことが一番重要なことであろうと。それともう一つ、関連施策との連動というのは、生活困窮に陥っている方であるとかですね、それから地域の高齢者で孤立しがちな高齢者、こういう人たちに対する社会的なサポートというものを、自殺対策というのみならずですね、福祉的な生活困窮者の対策であるとか、地域包括ケア、これはもう高齢者だけではなくて、今もっと広がりのある地域包括ケアになっているわけですけれども、障害を持っている方であるとか、社会的な弱者ですね、こういう方たちに対する対策とうまく連携をして自殺対策を進めていくと、こういうことが重要であるということで、この2つが多分一番大きな柱であろうというふうに私は考えております。Now, ever since the Basic Act has been established back in 2006, how have the suicide prevention policies been developing in Japan? I will not be going into that much of a detail, but if you would be able to see on the next page. And as I have already mentioned, that there are still several challenges that we need to address. For example, the local or the discrepancies seen in the local governments and districts and so forth, and we need to take the different measures together with the countermeasures for the suicide, and that should be the first priority to be undertaken. Another point is that this is not for Japan, but I believe true for the other countries, but if you are to take countermeasures against the suicide, you should not just look at, for instance, something like the depression, the mental health, which used to be the focus of attention in the past, which may be true and also medically proven that the people who commit suicide do tend to fall into the depression immediately before the actual the suicide. That may be true, but what we need to give consideration more is what happens before
he or she goes into depression, you need to also consider more of societal elements as well as economic factors that need to be addressed unless you do so. And if you just concentrate on the very last stage of the right before the suicide, you will not be able to have a comprehensive view of the situation. So I believe what needs to be stressed is more holistic approach, which of course includes the mental health aspect as well as part of such the program. But you need to look at more of a social background, and that needs to be promoted more. And that is what has been newly put into the new general principles this time. And we also need to think about how to approach on a more community-based the process, to also to have the good the working to have a good working partnership or the liaison with the other relevant the measures other than the suicide countermeasures per se. That also is what is very important. For example, how to educate the children so that they will be able to send and transmit SOS, that is a cry for help, to the others, or how to address the issue of depression of the pregnant the women, or how to deal with those the overwork or karo, for example, amongst those in the working age population. The measures necessary for all these areas need to work closely with the countermeasures on the suicide. And those, I believe, would be the major pillars of the new general principles. How to try to provide the necessary measures so that we will be able to even out the policies undertaken by the different the localities. And the one new aspect which was put into the principles this time is the establishment of the center to promote the countermeasures for suicide mandated for every これはその自殺総合対策推進センターは県ごとでしたっけ、それとも自治体ごと？都道府県ごとですね。都道府県ごと。For all the 47 prefectures, so the center is now obligatory to be established for every the prefecture. In any case, these two aspects to take the necessary measures so that all the prefectures or the municipalities will be able to take the countermeasures to a certain extent, and that the measures in the other areas need to closely relate to the countermeasures for the suicide, including, for example, social welfare the services for the economically distressed the people, or those elderly who tend to isolate themselves from the society. All these need to work closely together. And we also need to take care of, for example, the disabled as well as the socially the marginalized the people through a comprehensive care for the community act and the relevant policies to go with it. すみません、今度短くやります。背景についてじっくり話させていただきましたので、これからは大綱の概要について簡潔にお話をしたいというふうに思います。このスライドっていうのは、この資料はですね、自殺対策基本法の理念について書かれているものですが、ここでは誰も自殺に追い込まれることの社会の実現ということが今の日本の自殺対策の大きな理念です。そして自殺対策は自殺を予防するとか防ぐということよりは、生きることの包括的な支援として行われるということが重要であるというふうなことが法律に書かれています。Now, I have given you an explanation on the background
background of the new general principles at length. From now onwards, I would like to briefly explain about the outline of the general principles itself. And if you would look at the next page, which describes the philosophy of the new general principles, which is to realize a society in which no one will be driven to take their own life. Of course, prevention as well as aversion of suicide will be important, but not only that. What is more important is to provide comprehensive support for the living. 次の資料ですけど、次のスライドもこれもすでにお話ししたことですので簡潔にお話してますが、日本の自殺対策は先ほどもお話ししたように、病気のモデル、疾病モデルとしての自殺予防対策から総合的な対策としての自殺対策に移行したということで、この10年間かけてですね。で自殺対策基本法の一番下のところに書いてあるんですけれども、単に医学だとか保健医療だけではなくて、福祉とか教育とか労働、その他の関連施策との有機的な連携の下で実施されなければならないということが、法律の中で明記されています。Now, if you would look at the next page, as this is what I have already been explaining to you. In the past 10 years, the thrust of the Basic Act has been evolving, starting from a medical or the disease type the model of the suicide to more of a comprehensive care type of the model. And if you look at the bottom of this page, which gives the gist of what is written in the Basic Act, suicide countermeasures must be implemented on a comprehensive basis through the effective coordination of measures and policies related to health, medicine, welfare, education, labor, and other relevant issues. 少し飛びまして、自殺総合対策推進センターというのが新しい自殺対策の中で私がセンター長を務めるセンターができたんですが、私どものこのセンターの役割っていうのは、ここにもルール書いてあるんですけれども、地域自殺対策を推進するためのさまざまな支援を行うセンターとして位置づけられています。具体的には自殺の実態を明らかにするプロファイルデータを提供したりであるとか、それから地域の自殺対策を推進するための政策パッケージというものを開発して、地域の自治体に提供するということを今やっているところでございます。Now, I would like to skip a little bit and explain about the Japan Support Center for Suicide Countermeasures, which was newly established in accordance with the law and the general principles. This center is being established for the purpose of providing support to the local communities. The more specifically, for example, in order to ascertain the real situation of the suicides, the center will be providing profiling data on the suicides. And also, the center will be formulating the policy package, which will be useful to the local the communities. These are the things that will be provided as services from the center. 次のスライド、資料を見ていただきたいんです。これは新しい対抗といいましょうか、自殺対策の枠組みの中では、自殺対策のPDCA サイクルをきちんと回すということが重要なポイントになっております。でプラン、ドゥ、チェック、アクションのそれぞれの段階において、私どものセンターがその PDCA サイクルを回す促進の役割を果たすという形になっております。The next page indicates the PDCA cycle in suicide, which has been put into the general principles newly at this time. What the center does is to be the promoter of this process of the plan, do, check, and action cycles to be put in motion.
次の地域における自殺対策の推進、コミュニティベースの仲裁カウンターメジャーということですけれども、これは政府の資料で、毎年、日本政府は地域の自殺対策にどれだけの予算を投入しているかということなんですが、これは2016年の予算額が年額で25億円ということで、具体的にはこの25億円を47都道府県に配ることで、地域の自殺対策を強力に推進していくという形になっております。The next page shows the promotion of suicide countermeasures in her local the community, which is the document to describe the government, the budget for the suicide the counter measures. This is for 2016. The total amount was 2.5 billion yen, which has been allocated to the 47 prefectures to promote the countermeasures in a powerful manner. 以上を踏まえまして、2017年の7月25日に閣議決定された新たな自殺総合対策大綱の概要について、これからお話をしたいというふうに思います。Now, so much for the background, and now I would like to go into the general principles which was adopted by the cabinet as a cabinet decision on the 25th of July this year. 次の資料、スライドには、自殺総合対策の基本理念と大綱の基本方針が示されております。基本理念は先ほどほぼお話をしたことと変わりませんので、下の方にあります基本方針、これ5つ挙げられているわけですが、今回の大綱の柱立てで、重要な柱立てがこの1つの5つの方針として示されております。生きることの包括的な支援としての推進、それから関連施策との有機的な連携等々は先ほどお話ししたとおりです。それから、5番目のところですね、やはり国とか地方公共団体、いろいろな主体のですね、役割を明確にして連携協働を推進するというあたりが重要かというふうに思います。Now, the next page gives the fundamental principles as well as the basic policy. The fundamental principle has already been explained to you. So let me concentrate on what is written at the bottom, which is the basic policy. You can see that there are 5 items corresponding to the major pillars of the new general principles. The 1 and 2, namely promoted as a comprehensive support for living, and the 2, engage it comprehensively with enhancing organic linking to policies involved, have already been explained. So I would like to turn to the number 5, which is to identify clearly roles of government as well as the local authorities or municipalities, the relevant groups, private groups, companies and people, and promote their collaboration. This is quite important. 次のスライド、資料につきましては、これ、英訳がないので大変申し訳ないんですけれども、ここはこれからお話しすることが日本語で書かれているわけで、第1、第2、第3のあたりのところはすでにお話をいたしまして、第4の当面の重点施策というところが12挙げられておりまして、この後にお示しをいたしますけれども、ここの中でも一番重要なのは、当面の重点施策の一番トップにですね、地域レベルの実践的な取り組みへの支援を強化するということで、今回の大綱は地域の自殺対策を強力に支援するということが、ここの重点施策の中でも示されているところでございます。それと数値目標につきましては、先ほど来述べておりますような 30% 以上の減少ということが示されています。Now, next page, I'm sorry, this has not been translated into the English, but this describes in detail what I will be explaining to you from now onwards. Now, there are 6 the boxes here, and the 1, 2, 3 have already been explained to you. So if I may turn to the box number 4, which is the priority measures to be undertaken in the near future. And there are 12 items listed here, but what I will be describing from now onwards is what is given as the top
top aspect, which is to strengthen support of the activities done by the communities. That is, the community-level policies and activities need to be supported in a strong manner. This is also emphasized as priority measure to be taken in the new general principles. And the numerical goal, which is given in the box 5, which has already been explained to you, which is to reduce by approximately 30% the rate of suicide in this country. これはお手元の資料にこれもあって、これも日本語ですので大変恐縮でございますけれども、今私どものセンターで新しい大綱の英訳をしているところでございますので、その英訳は9月中にはホームページ上に公開したいというふうに思っておりますので、大変申し訳ないんですが、今のところ日本語しかございません。でここの中は先ほどの12の政策を示したものでございます。で1番のところは先ほどお示しした通りです。でこの後お話をするんですけれども、7番、社会全体の自殺のリスクを低下させるというところで、ここでかなり新しいことが書かれているんですけれども、例えば若者に対しては ICT を活用した、インターネット等を活用したですね、対策を強化すると。相談窓口といっても、若い人は相談窓口にはなかなか来ませんので、ネットなどを通じた相談であるとか、そういうことを強化していこうということです。それから妊産婦への支援の充実であるとか、それからさまざまな、アウトリーチの充実というようなことが書かれています。それが7番ですね。それから10番のところですね。10番のところは、子ども若者の自殺対策を推進ということで、この中で、後でお話しますけれども、児童生徒の SOS の出し方教育に関するの推進というようなことが挙げられています。それから12番のところで、これも後でお話をいたしますが、長時間労働の是正であるとか、勤務問題による自殺対策をさらに推進するというようなところが、政府としては重点を特に置いているところだというふうに思います。Now, for the next page, I also have to apologize that this is only available now in Japanese language. But my center is now going ahead with translating into English the new general principles. And within the September, I believe we will be able to upload to our website the English version. So for now, if you could bear with me in just the Japanese language. This page actually describes the 12 items of the priority measures to be undertaken under the new general principles. The very first one I have already described to you. Turning to number 7, which is to reduce the risk of suicide for society as a whole, which includes some new the factors or elements such as utilizing the ICT, especially for the youth. Because the youth tend not to come to the consultation, the posts or any the counseling the facilities. So we would like to reach out to them through the internet, and that is to be promoted. And for the pregnant women as well, the support the measures need to be strengthened. That is also included under item 7. And other various outreach measures are also to be strengthened. Turning to the item number 11, which is to promote further the countermeasures, especially for children and the youth. Especially to try to educate children so that they will be able to learn how to send out the SOS the messages if they are troubled. And turning to item 12, which will be described more in detail later, which is to rectify long working hours and so forth. So item 12 is to promote the further countermeasures at workplace. So these are some of the priority areas which the government has put forward under the new the general principles.
中間を少し飛ばしまして、先ほどお話しした自殺対策と関連諸制度の連携ということで、新しい大綱の中で示されていることは、自殺対策基本法という法律と生活困窮者自立支援法との連動、連携を進めること、それから自殺対策基本法と地域包括ケア強化法、こういうような法律と連動して、地域における自殺対策を強化していこうという方針でございます。Now, turning to the next page, which is to have a collaboration of suicide countermeasures and the other relevant policies and the measures, especially what has been put into the general principles the newly this time, is to have organic the relationship between the basic law on suicide countermeasures and the services and supports for the paupers or the economically distressed the persons the act, and also relationship between the basic law on suicide countermeasures and the strengthening comprehensive community care act to be further strengthened as well. 飛ばしまして、新たな自殺総合対策大綱の重点施策というところ、あと10分ほどの時間ですので、この3つについて簡単にご説明いたします。それは児童・生徒の SOS の出し方教育、それから妊産婦のうつと自殺対策、働く世代の自殺対策、この3つについて簡単にご説明いたします。Since the time is running and I have 10 minutes or so to go, let me skip ahead and touch upon the new the priority the measures under the general principles, which is number one, the education to have the pupils and the students to be able to learn and adopt how to send out the messages of the SOS. And secondly, the countermeasures for the pregnant the women for their depression and possible the suicide. And thirdly, the countermeasures of suicide for the working age population. 児童・生徒の SOS の出し方教育ということなんですが、これはどうしてこういうような対策が打ち出されたという背景をいたしますと、自殺予防教育というようなもの、学校教育においてこれまでも行われてきたという経緯があるんですけれども、どちらかというと、命を大切にするべき教育をどうするかとかですね、それから自殺の問題をきちんと子どもたちに伝えるということをですね、中心に医学的なところを教えようみたいなところだったんですけども、そうではなくて、やはりその子どもたちが悩みを抱えたときに助けを求めるというそのシンプルなスキルをですね、きちんと身につけさせるということが一番大切ではないかということから、あえてその児童・生徒の SOS の出し方教育というのが前面に打ち出されてきております。Now, turning to the explanation on why do we need the education to have the children to learn how to send SOS, the message. This is because the education on suicide has already been done at schools in the past as well, but the classes at schools tended to emphasize, for example, how to value the life, and also the medical aspects of the problem of the suicide. Those were the major aspects of the education on suicide at schools for the children. But rather, going forward, we had thought that it would be more important to educate the children to cry for help, that is to say, to adopt simple skill of how to send out the message to asking for the help when they are troubled. We thought that would be the most important thing. So that is the reason for introducing the education to have children learn how to send out a message of SOS. この SOS の出し方教育については、日本の中で東京都の足立区で行われている先駆的な取り組みがありまして、そこでは本当に自分を大切にというようなキーメッセージをもとに、どうやってSOS を出していくかということを50分ぐらいで子どもたちに伝えていくという教育を行っているんですが、こういうような足立区の先駆的な SOS の出し方教育ができれば、いろんな形でその全国に広めていくということをするのがいいのではないかと私どもは考えているところでございます。
Now, already at the Adachi Ward in Tokyo have gone ahead in pioneering the project of educating the children at schools. They have come up with a 50 minutes the class, the program, which will focus on how to value your own life to start with. That is the key message of this the program. And because this pioneering the project has been successful, and we would like to have this the program to be spread on a nationwide basis. 次に妊産婦のうつと自殺対策ということで、これは今、妊産婦の4% ぐらいが精神的なケアが必要としているというような調査結果がありまして、これは厚生労働省が行った調査ですけれども、そうしますと、年間100万人の妊産婦の方が出産をすると、支援が必要な妊産婦というのが約4万人ぐらいいるというふうに推計されます。こういう妊産婦に対するうつ対策、あるいは自殺対策を考慮に入れたいろいろな支援体制というのは、これまで必ずしも十分ではなかったということから、この妊産婦のうつ対策、自殺対策というのを重点施策の一つとして立てております。Turning to the care necessary for the pregnant woman in terms of the measures against depression as well as the suicide. Right now, according to the survey made by the Ministry of Health, Labor and Welfare, it was found that approximately 4% of the pregnant women actually need such care. Right now, there are about 1 million or so the pregnant women who give birth each year. So 4% it means that approximately 40,000 women could be estimated to need such support and care. But up until now, the care and services in terms of measures for depression as well as suicides for pregnant women were not adequate enough so far. So going forward, priority would be given to provide the necessary support for countermeasures against depression as well as suicides for the pregnant women. 妊産婦への支援については、日本は母子保険の体制というのは結構充実をしているんですけれども、出産前の検診というのは比較的充実しているんですけど、出産後の保健助産師さんのケアみたいなものが体制としてあまり充実していないということがあるので、今後の対策の方向性としては、産前から産後に至る継続的な支援体制、とりわけ産後の妊産勅婦といいましょう、出産した女性に対する支援をもっと強化していくということが必要だというふうに考えられます。Now, in Japan, maternal care is actually quite good and amply being provided. But it was mostly concentrated at the prenatal stage up until now. And the care and support at the postpartum stage was not necessarily that adequate. So from now onwards, the stress will be put on a continuous support and care from before the birth, during the birth, and after the birth. And especially at the postpartum the process, the emphasis will be placed to support those women. 最後に勤務問題による自殺対策についてお話をいたします。皆さんもご承知のように、日本では過労死であるとか過労自殺という言葉があるんですけれども、長時間労働の結果として、うつになって自殺に追い込まれるというケースが社会的にも問題になっています。でさらにその長時間労働以外にも、職場におけるハラスメントであるとか、そういう問題も背景にあるということで、ここに書いているんですけれども、長時間労働の是正であるとか、職場におけるメンタルヘルス対策を推進する、あるいはその職場におけるハラスメントの防止対策を推進するということを、この自殺対策として積極的に進めていくということに重点が置かれるようになりました。Lastly, on the countermeasures at work.
As you may know already, it has become a major societal problem in Japan because of long working hours. There has been the issue of karoshi as well as suicide due to the overwork. So we are trying to rectify the long working hours. But apart from this, the problem, there was also a question raised on to do with harassment at the workplace. So this time around, in the new general principles, a priority has been given to take active countermeasures, namely, as listed on this page, to rectify the long working hours, as well as to promote mental health measures at workplace, and also to take the countermeasures in preventing harassment. 日本では電通事件という有名な過労自殺の事件がございまして、昨年もやはり同じ電通という会社でいろいろ自殺が起きたということでマスコミをにぎわしたんですけれども、それを受けてということではないんですが、日本の中ではその長時間労働の是正のためのいろいろな法制度の改正が行われています。ただこれはおそらく諸外国の方から見るとキーな、なおキーなものではないかというふうに思うんですけれども、週4時間の、週40時間の法定労働以外にですね、月45時間であるとか年36時間というような、かなりその外国の方々から見ると、許容せざるを得ない、なかなか許容しにくいような規制のままで今もあるんですよね。ですから実は長時間労働の是正っていうのは、個別の企業の努力っていうのも必要なんですけども、やはり法制度をきちんと立てていくっていうことが多分一番大きなことなんですけども、現在その働き方改革っていう中でその法制度の改正も行われておりますので、その中で制度面から長時間労働で是正していくような動向がどうなっていくかということが我々も非常に強い関心を持っているところですが、これはなかなか日本の社会の中では改善が難しいところではあるんですけれども、法制度の面、それから企業文化の面であるとか、あるいはそのさまざまなその現場の改善の問題みたいなことを含めてですね、総合的にやはりこれを取り組んでいかなければいけない問題なのだというふうに思っています。ということで、これはなかなか決め手がない対策ではあるんですけれども、これもきちんと取り組んでいこうということで、今後10年やっていこうということになっております。ちょっと訳しにくいかもしれません。これで終わりにします。In Japan, there has been the notorious incident of the Dentsu, the corporation, in the past of suicide due to the overwork. And just last year, again, the media has been focusing their attention on Dentsu, also to do with the karoshi or the overwork. And maybe not because of that, but on the rectification of the long working hours, there has been a revision made for the labor standard law in accordance with the action plan on the work style reform. But it may still seem rather strange looked from the outsiders, that's to say, looked from the foreigners' the perspective, because still the law says the ceiling or the cap for the overtime is allowed up until 40 hours per week. This is still legal under the law. And furthermore, there are to be the 45 hours per month or 360 hours per year of the maximum or allowable number of hours. This may still seem rather unacceptable looked from the foreign countries' the perspective. But that is still the reality of the Japanese regulations.
And there has been many efforts undertaken by individual companies in trying to make a good for reducing the number of the working hours. But I myself believe that what would be most important is to establish the good and perhaps the better legal or institutional framework to start with. Right now, the government has been promoting the reform on the work style, thus amending and revising the different the laws and the regulations for this the purpose. So one thing is to try to reform the institutional the framework itself, and also to have individual businesses to take strong efforts to reduce the working hours. But in any case, there has been strong interest taken towards that direction. But still, there seems to be a lot of difficulty because of the intrinsic the society in Japan due to corporate culture in some instances, and also to do with the legal the framework. But in any case, we need a comprehensive approach in bringing in improvement in this area. But in what has been decided this time is to go ahead to come up with the better solution in the coming 10 years through different efforts. はい、本橋さんありがとうございました。それではこれから質疑応答に入りたいと思います。質問は外国プレスの方からお受けをいたします。質問のある方は挙手していただき、指名されましたらハンドマイクを使ってお名前とご所属を述べてから質問をお願いします。Thank you very much. Now I would like to open the floor for the questions. And I would like to give a priority to the foreign press first of all. And those of you who have questions, please raise your hand. And when you are designated, please use the microphone. And please identify yourself as well. Thank you for taking my question. I'm Motoko Rich with the New York Times. I wondered if you could tell us a little bit more about the demographic breakdown of those who commit suicide, other than what we can see on this OECD chart between men and women. Given your emphasis on youth and pregnant women, have you seen a disproportionate increase or a disproportionate representation of those groups? この自殺者のその人口構成について教えてください。この OECD のグラフでは男女別にはなっていたんですけれども、それ以外にこの先生の方から若者あるいは妊産婦対策という話が出ましたので、日本の場合には普通以外にやはり若者とかこの妊産婦の自殺が多いとか、そういうことがあるんでしょうか。子どもの自殺ですね、児童生徒の自殺について言うと、数そのものはそんなに大きいわけではございません。児童生徒、小学校、中学校、高校合わせて年間大体300人ぐらいです。これは日本の自殺が2万1000人ぐらいですから、トータルの数から考えると非常に少ないので、数が少ないから不要なのかっていう、根本的な問題があるんですけど、今の日本の自殺対策は、自殺率であるとか、それから、男女別のいろいろな調整をした自殺率で考えるということではなくて、今回特にその児童生徒にしても妊産婦にしても数から言えば必ずしも多くない自殺ですけれども、例えば、小学生あるいは中学生の子どもが自殺をするということについての意味を考えてみたときに、我々の社会はそれはやっぱり許容すべきではないというような判断から、この児童生徒の自殺あるいはその妊産婦についてもやはりこれまで必ずしも真剣に十分に取り組まれてこなかった課題について新たに重点を置きたいというのが今回の大綱の趣旨だというふうに思います。Now, looking at the children, the suicide of the children, as I say, pupils and students, the number itself is not that large or high. If you take all the suicides of the students in the primary school, the junior high, and the senior high, altogether it is around 300 or so each year.
The total number of suicide in Japan is right now 21,000 or so. So the proportion of the children is not that high. But there is this fundamental question. So the number is not that large. So we can live with it. Can we actually say that or not? That is the question. So the issue of the suicide in Japan right now is not something that could boil down to suicide rate or looking just at the statistics of the gender-adjusted the number of suicides. The situation of suicide right now cannot be described well by looking at just those the factors. So can we say that it is okay because the number of suicides is not that high, so it is acceptable? Can we really say that? For example, the children in their elementary school or in their junior high school commit suicide. If you think about the significance of that, can society really be tolerant to those the suicides? The same also goes for the pregnant women as well. Up until now, the measures and the services for pregnant women were not adequate enough in terms of the suicide. So that is the reason why in the new general principles, priorities are given to these areas. そちらの先に韓国の中央日報のユンと申します。ご存知だと思うんですけれども、韓国での自殺率はまだまだ伸びています。特に高齢者の自殺件数もまだ高いんですけれども、韓国での自殺対策を作るに対して先生のお一言をお願いします。それからこの10年間の中で、自殺対策を続いていたこの10年間の中で一番効果のあった対策は何だったんでしょうか。韓国のもの、I am from Korea. I am with the East Asia Daily of Korea. And explaining about the suicide rate in Korea, it is still increasing. And especially amongst the elderly, the rate of suicide is quite high in my country. So I would like to ask Dr. Motohashi to comment on the rate of suicide in Korea. I would also like to ask, in the past 10 years, the different countermeasures have been undertaken, but which countermeasure was most effective? はい、日本語でありがとうございます。実は私来週韓国に行ってお話をする予定になっているんですけど、韓国の実情については十分いろいろ情報を得ております。それで今ご指摘のように韓国では、1996年の金融危機以降ですね、やっぱり自殺率が急増しているということで、韓国自身もです、韓国における自殺の急増ということを考えてみたときに、やはり社会経済的な要因が増加の一番大きな要因であり、さらにそれに、いろいろなその社会的な構造の変化というのも多分あるんだと思います。で、高齢者の自殺が多いのは日本でも同様でございます。で、日本の高齢者の自殺対策というのは実は農村地域においてかなり効果を上げているいろいろな取り組みがありますので、私はその韓国の高齢者の自殺対策、文化的な背景もやや異なるかもしれませんけれども、日本が先駆的に行ってきた、農村地域における高齢者対策としての自殺対策を、ぜひ一緒に考えていただいて、地域レベルのやっぱり取り組みなんですけれども、地域づくり型の自殺対策ということが日本では功を奏しておりますので、韓国においてもそういうような日本の取り組みをぜひ進めていただくのが一つの方策かなというふうには思っております。Thank you for asking the question in Japanese. Actually, I will be visiting Korea next week to give lecture there. So I do have ample information on Korea myself. And it is just as you have described right now. Ever since the global financial crisis back in 1996, there has been dramatic rise in the rate of suicide in Korea.
Perhaps I could say that there have been socio-economic factors in the background of this rapid rise in suicides in Korea. That may have been the major reasons. And also, another would be the changes in the societal structure as well. And the fact that the elderly, the rate of suicide amongst elderly is high, this is true for Japan as well. And actually, in Japan, there has been some effective measures being successful seen in the rural areas in this the country. So even though there may be slight difference in the cultural background in Korea and Japan, but perhaps what has been done in rural areas in Japan are pioneering the projects, taking countermeasures for elderly may also work in Korea. So I hope that we could work together, both Korea and Japan, to approach at community at the level. What is done is a community building type of approach in taking countermeasures, especially for the elderly. And this could be a possible effective measure in Korea as well. 2つ目の質問でございますけれども、この10年間で日本の自殺対策の効果が一番あったのは何かというご質問ですが、これはかなり明確であるというふうに思います。実はこの10年間の中で、1998年に日本の自殺が急増、韓国と同じように増加したわけですけど、その増加した年代層というのは中年の男性だったんですね。働き盛りの男性の自殺率が急増したというのが一番大きな要因でした。でこの10年間で自殺率が日本は減ってきてますけれども、一番減り方が多かったのはその中年の男性の自殺率が減ってるんですね。高齢者は減ってるんですけど、中年の男性に比べれば減り方が少ないです。ということで、今のご質問に対する回答というのは、この10年間の中で日本の自殺対策で効果を奏したのは、中年の男性に対する、いろいろな借金を抱えて、自殺をしてしまうとか、あるいは銀行の貸し渋りでなんていうんでしょうか、お金の資金の調達ができずに中小の企業の経営者が自殺する。それは大体中年の男性なんですけど、そういうケースに対して、冒頭でお話しいたしました貸金業規制法の改正であるとか、多重債務の改善プログラムっていうようなかなりの国の経済面での経済的な対策、それから相談窓口の充実ですね。それはさまざまな形で包括的な窓口、単にうつ病の話だけではなくて、借金の問題を抱えた時の問題であるとか、経営相談みたいなことも含めた総合相談窓口の充実っていうようなことですね。その経済的対策と、それは地域に密着した総合相談窓口の開設のサービスの向上みたいなところ、こういうところが明らかに中年の男性の自殺率を下げているというふうに考えられますので、この日本の経験で言えば、やはり社会経済的な対応も含めた総合的な自殺対策が功を奏したということだというふうに思います。Your second question was what was most effective as the measures taken in Japan in the past 10 years in reducing the suicide. This is very clear. If you look back in the past years in Japan, for Japan as well, just like in Korea, there has been a dramatic rise in the rate of suicide. Back in 1998, this was especially for the age group of the middle-aged male, those are the people in the ripe working age population. And in the past 10 years, there has been decline in suicide rate in Japan, but the biggest dip was seen, especially for the middle-aged male. For the elderly, there has also been a decline, but the decline was slower compared to the middle-aged male. So the answer is very clear. What has been most effective as a measure taken, especially for the middle-aged men in the past 10 years, is because
the causes of suicide for the middle-aged men mainly were due to the heavy borrowings and loans they have taken. For example, the banks have been reluctant to lend to the SMEs. So the managers and owners of SMEs tend to be middle-aged men. And those the managers, because of the heavy loans that they would not be able to pay back, tend to opt out through suicide. So the national government has been introducing the measures such as what I have mentioned earlier, the new law on the money lending business of the law, as well as a program to deal with the multiple debts. And those the measures, economic measures taken by the government has been quite effective. And also the counseling as well as the consultation, the centers that were made more comprehensive, not just dealing with the medical aspects such as depression, but also including the economic aspects such as the debts, as well as to consult for how to manage the business, and also more of a community-based type of approach was undertaken, improving the services and care being provided, which was especially effective for the middle-aged male. So their rate of suicide have come down drastically. So it is very clear. Based upon the experience of Japan, looking at the social economic the aspects, I believe would be quite effective. AFP 通信社西村と申します。一点あります。フランス人からすると、日本で子どもや、女性かサラリーマンに対するの社会の圧力は非常に強いと感じています。それと同時にコミュニケーション、いろんな場面で足りない、家庭でのコミュニケーションとか、あるいは学校でのコミュニケーション、あるいは上司と部下コミュニケーションが足りなくて、それも自殺の関連性があると思われますが、一つの例なんですけど、日本で一回失敗したら起死回生はできないと本人が思って、自殺は一つの問題を解決方法になる可能性もあるということも考えられますから、その2点についてお願いします。すいません、ちょっと最初の部分なんですけど、日本では子どもや女性やサラリーマン、社会の圧力ですね。すいません、圧力ですね。失礼しました。My name is Nishimura from the wiring agency AP. From the French perspective, looking at the Japanese society, there seems to be a lot of societal pressure being imposed on children, the women, as well as the salaried the persons. And on the other hand, there seems to be lack of communication in many aspects, which is quite worrisome. And these may also be related to the rate of suicide. For example, in Japan, people tend to think that if you fail once, you cannot recover at all. And suicide may become the one a possible attractive solution to opt out from such the circumstances. So if you could please comment on these. はい、どうもありがとうございました。まず1点目の、日本では子どもであるとか、子どもさんであるとか女性が、いわゆる社会からいろいろな意味でその制約あるいは圧力が強いんじゃないかっていうようなご質問だったと思いますけれども、おそらくフランスとかと比べると多分そうなのかなと、これ個人的な関係、別にその証明をしているわけでも何でもないんです。私実はフランスに留学してたことがあるので、フランスの社会制度だとか特に社会保障の体系だとか確かに日本よりも優れていると。自殺対策でいうと例えば住居の保障が充実しているなんていうのはフランスは結構
自殺対策ではないんですけど、重要なところだと思います。でちょっと元に戻りますと、子どもあるいは女性に対するその生き方の問題だとか社会との関わりっていうのは、まさしくご指摘の部分が私はあると思うんですけれども、実証できる部分といいましょうかね、私も一応、科学的な立場からいろいろやっていることからすると、社会科学的な研究でそういうような研究をぜひやっていただきたいと思うんですけど、なかなか、実証的なところでそこの今ご指摘になっているようなところが、必ずしも実証されてないという部分もありますので、貴重なご指摘で、やはりそれはまさしくその社会全体として自殺をどうやって防いでいくかとか、あるいは今回の大綱の中で社会全体としてのリスクを低下させるということが一つの柱立てになっているんですけど、その中に、子どもたちだとか女性たちがより生きやすい生きづらさを抱えないような社会づくりっていうのは理念として私は入っていると思います。ただ現実になかなか例えば離婚した例えば若い女性がなかなか再就職しにくくて貧困に陥るだとか、そういうことがあるわけですね。でやはり子どもとか女性が日本の中ではまだ社会的弱者になりやすいっていうような構造があります。で今回の自殺対策基本法の大綱の中でも生活困窮者自立支援法との連携みたいなことが書かれているわけですけど、それはまさしく例えば、離婚した若い女性で子どもを小さな子どもを抱えた女性たちというのがそういう社会的な生活困窮者に陥りやすいというようなことがあって、その辺も実は視野としては入ってるんですけども、その前の段階ですね、今ご指摘にあったそういう社会をどう変えていくかっていうのは、対策の中にはなかなか入れられないんですけども、やはり社会全体としてそれは考えていくべき問題として、いろんなところでやはり啓発をしていく必要があるのではないかというふうに、これは個人的なものとしてあります。確かにそういう視点が必要だなというふうに思います。それに対するいろいろな発言も必要ではないかというふうに思います。それからコミュニケーション不足ですね。これはご指摘のように自殺あるいは自殺未遂に至る人、あるいは自殺しやすい人っていうのはやはり孤立をしている方ですね。孤立の病みたいなことを言われることなんですけど、やはりコミュニケーションが足りない、人間関係が構築できないであるとか、社会的なコミュニケーションが不足しているということが自殺のリスクになりますので、なるべく居場所づくりという言葉で我々ちょっと言ったりしてるんですけど、高齢者のみならず、若い人であるとか、それからいわゆる妊娠した若い女性たちがコミュニケーションができるような居場所づくりって僕らは言ってますけども、そういう居場所づくりを進めていくっていうことが一つはコミュニケーションの場を作っていくっていう政策的な意味での提言になっているというふうに考えます。そこまで。On your first point of that the children and women especially may be constrained in many ways, or that the many pressures are being imposed on them from the society. That may be very true. Although this is my personal and private view, it is not that I have academically and empirically actually researched into this, but what you have described may be very true. I myself have studied in France when I was young, and I have observed the social welfare system as well as social security system available in France. For example, that there has been a system of providing the living space, for example, houses for the needy people. And those things may also be relevant and important in preventing the suicides and so forth. If I may come back to the question of the children and the women, what you have just pointed out may be quite important, how to relate to the society. What kind of life will they be able to lead in the society should be made easier and better for them. Although I have not really empirically made a study into this, perhaps we need more of the research from a social science point of view. So what you have pointed out is quite an important aspect. And it is also true that we need a more holistic approach of a whole of the society type of approach in addressing the issue of the suicide.
Now, this is also put into the new general principles of the suicide prevention policy as the major pillar that we need a whole of society type of approach. Especially, what we need to do is to remove all the different hurdles for women and children so that they will feel easier to live in the society. For example, the young the women who have been divorced and have children may find it very difficult to find another job. So they would plunge into poverty because of that. And that is a reality in this the country, that children, women, tend to be classified into the socially vulnerable. So in the new general principles that we need to work with the other the policy the areas, for example, social countermeasures in trying to provide the services to those the people like the young, the divorced, the women with the children, and the economically distressed. And that is also included in the perspective, although not perhaps in a concrete manner in the general principles, but that is already included in the background perspective as well. So but we need to perhaps go beyond that, to try to change the society itself fundamentally, but that may be perhaps outside of the frame of the general principles itself. In any case, we need to educate and enlighten the people on this respect. As to your other point of the lack of communication in Japan, as you have rightly pointed out, that may be the reason, perhaps driving people to suicide, especially those people who tend to isolate themselves from the society because they cannot relate and communicate with the society. They tend to plunge into suicidal the process, and because of the lack of human relationship and the lack of communication with the society, we need to address these people. So what we are trying to do in the general principles is to create a place for them, a place where they can belong, especially for the elderly and the youth, and also the pregnant women or the young the women with the children, a place where they can come and communicate with the others. That has been also put into our recommendation as well. 2つ目の質問ですけども、日本では1回失敗すると、やり直しが効かない社会じゃないかって、これも非常に貴重なご指摘というか重要なご指摘ですけども、おそらく昔に比べれば少し改善しているのかもしれませんけれども、例えばアメリカとかに比べるとやはり日本っていうのは一度失敗するとなかなかやり直しが効かない社会というふうに言われている部分があるんだというふうに思います。ですから一つは日本の社会が今後どう変わっていくかというときに、やはりそのやり直しがいくらでも聞く社会にしていく必要があるんだろうなというふうに思います。で社会全体としてはそれはそういう方向に行ってるのではないかと私は思いますけれども、まだまだ欧米諸国に比べるとそこら辺が不十分である。特に一度失業してしまった人たちが次に就職するという機会はなかなか難しいというのは多分日本の特徴なのかなというので、これは社会的な面で改善していく必要があるというふうに思います。でもう一つはですね、死んで、借金を返すみたいな文化があるんじゃないかっていうご指摘だったというふうに思うんですけども、98年の自殺の急増の時ですね、追い詰められた経営者が借金をたくさん抱えて自殺する理由の一つは生命保険で借金を返すみたいなことがあったというふうに言われています。でこれはですね一つはその生命保険で借金を返すということ自体が本来望ましいことではないのは当たり前なんですけれども、日本の中で例えばこれ日本固有の社会制度として連帯保証人制度っていうのがあって、これは悪名高い制度ですけれども、
要するにその借金を抱えたときに、関係のない人に全部借金を連帯して保証させることでですね、多くの人をその借金漬けにしてしまうみたいなことがあります。これはだから制度面のことがあって、連帯保証人になっている方たちに対して迷惑をかけないように自分で自殺するみたいなことが98年の時ありました。ですから一つはやはり単にその文化の問題ではなくて制度の問題があります。でこれは多重債務プログラムが例えばそういうのを変えていったということが一つあります。それともう一つ、連帯保証人制度についてもこの民法で規定されている制度なんですけれども、これも変えるべきだという意見は随分弁護士、法律の専門家から出てるんですけど、これはなかなか変えられない部分があってですね、いまだ残っているというのは大変残念なことだと思います。基本的には連帯保証人制度っていうのは、それがあることによって自殺をする中高年の方が多かったという事実がありますから、基本的には個人的な意見としてやっぱり連帯保証人制度っていうのは、欧米のようにやはりなくしていくべきではないかなというふうに思うんですが、法律の専門家の方はまた別の見解があるので、私の意見とは違うんですけれども、一つはですから制度の問題として、借金を抱えたときに、自己破産すればいいんですよね、分かりやすく言うと。自己破産をすれば、すべてお金を払う必要はないんです。で私の知り合いの自殺対策をやっている経営者の方は、やはり最初、死んで自殺をしてお金を返そうと思ったけど、自己破産をすればいいんだということが気がついてですね、やめられたということがあります。ですから、社会的な制度が周知されていないとか、死んでまでお金を返す必要があるのかとかですね、そういうことをですね、社会全体でリスクを分散するような考え方っていうのが日本の場合にはなくて、例えばお金を貸す側ではなくて借りた側に過重な責任を負わせますよね。例えば銀行がお金を貸したときに借金をどうやって返すかというときに、連帯保証人というのを作ってまでですね、借りた方が返さなきゃいけないのかっていうと、銀行側が自分のリスクを負ってない部分がありますよね。そういうなんていうんですか、日本社会の独自の制度があって、それが98年の自殺の急増のかなりの部分を占めております。ですから命を懸けてまで借金を返さなくちゃいけないっていうことではないんだということは、社会制度上も日本の場合にもあるんですけども、それがなかなか周知されてないだとかいうことも多分あったんだろうなというふうに思います。で私の考えとしては、やはり死んでお詫びをするだとかですね、そういうことがよくあるんだというようなことがよく社会文化論的に言われることがあるんですけれども、基本的にはやはり今回の自殺対策の理念というのは生きることの包括的な支援ですから、借金を抱えて死ぬということは本来やっぱり今度新しい理念とは全く齟齬をきたしているわけで、日本の自殺対策の理念というのはあくまでも生きることの包括的な支援としてやるので、死んでお詫びをしてお金を返さなくちゃいけないということではないですよということが法律あるいは大綱の中に明記されてますので、今お話になったようないろいろな誤解みたいな部分があるものをきちんとお金は返さないでもいいとは言いませんけれども、死んでまで返さなければいけない借金というのはないんだということは、やはりきちんと自殺対策の中で理解をしてもらうように努力する必要があるというふうに思います。ちょっと長くなって申し訳ありません。As to your second the question, that in the Japanese society, if you fail once, it is very hard to recover from that. This is a very important point that you have raised. Perhaps if you compare, if you compare with the past, there may have been a slight improvement. But for example, if you compare with the country like the United States, where you can fail several times or even many times, so it is very different in Japan. So you could say that it is very difficult to recover if you fail at once. So you may, looking at the Japanese society as a whole, we may be gradually moving towards the direction to accommodate failures, to allow for the failures. But the policy measures are not adequate enough yet. For example, if you become unemployed, it is very hard for you to seek new jobs. That may be quite a unique situation in this country. But in any case, you need more social measures to change the situation. For example, I believe what you have alluded to, there may be something like there is a culture in Japan. If you borrow money and you cannot pay back, you take your own life by way of apology. That may be the culture in this the country.
country. Actually, the reason why the suicide rate has shot up back in 1998 is because people who have been driven by the heavy the loans, they tended to commit suicide so that the borrowed money could be paid back with their life insurance policy, the money. That is not desirable at all, but that may have been many cases actually seen back then, which is quite intrinsic to this country, because of something called the joint and several guarantee provided by a third party. When you borrow the money, not only the borrower, but you also have a third party who guarantees joint and severally. That is quite a peculiar system existing in Japan, which I would say a very bad system. But people tended to commit suicide because they knew that if they cannot pay back, they would have their friend or relative, a third party, who would have to take on the responsibility instead to pay back the money for you. And you did not want that to happen. So by way of apologizing and by way of averting that to happen, you would commit suicide so as not to unburden your friend or your relative. So that was many cases seen in Japan. And this may be not only due to culture, but also because of the institutional system existing in Japan. And this has been alleviated somewhat by the government measure introduced to address the multiple debt, the programs. But still, the system of the joint and several guarantee remains. And there are many arguments provided by lawyers and other legal aspects who are both for and against this system. But still, the system itself remains. But I personally feel that this should be eliminated, just like in Europe or in the United States. But in any case, as a system, it is being preserved. In any case, my personal view is that you don't have to take your own life to pay back the money. I wouldn't say that you don't have to pay back the money, but you should not take your own life in order to pay the debt. You should not go that far, is my personal view. Perhaps a social measure is needed in order to rectify the situation. But in Japan, it is not that the society as a whole would try to diversify the risk. The onus of the debt is still put on the borrower himself or herself, perhaps too heavily. For example, the bank who have lent the money would not take on the risks themselves, but just ask the borrower or the guarantor to pay back. So the risk is only on them and not on the bank. So perhaps this system needs to be changed, which is because quite unique to this country. But what I would like to emphasize is that the general principles for preventing the suicide is not for the prevention itself, but to provide more comprehensive service and care for the living. The general principles is there to support the living, not to take their own life. So the focus is on the living part. And that is what is important for the new general principles. そちらの男性の方、後ろの。Hi there, it's Peter Wells from the Financial Times. I'm just interested to know how concerned you are about the proposed introduction of casinos in Japan and what effect that might have on suicide rates. Is it more problematic, for example, than other forms of gambling such as pachinko parlors or horse racing? And also interested to know what kind of dialogue, if any, you have had with regulators and the government over
the introduction of casinos? Thank you. FT のウェルズですけれども、私が関心を持っているのは、このカジノ、いわゆる IR のその導入に対する懸念であります。これが自殺率に影響を及ぼすのかどうかということです。で、その問題は、例えばパチンコですとか、競馬などのギャンブルよりも、いわゆるそのカジノの方がより問題だと思われるのかどうかということと、それから規制当局や政府とこの点で対話を持ってらっしゃるんでしょうか。ギャンブル、これは一般的には自殺対策だとかの中ではギャンブル依存ということは新しい概念が入ってきて、ギャンブル依存と自殺の問題っていうのはやっぱり密接にリンクしているということが言われておりますので、我々の自殺対策の中に当然ギャンブル依存というような、ギャンブルの問題と自殺の問題というのは視野に入れるべきだと私は思っております。ただ今回のその IR の導入、あるいは国のレベルでの、このカジノ法案といいましょうかね、これについては私自身は自殺総合対策大綱の策定に関与していますけれども、直接的にはこの IR のことについてのダイアローグといいましょうか、議論はなかったと。でそれは、多分いろいろな背景事情もあるんですけれども、ギャンブル依存のことは一応自殺対策の視野に入っていますけれども、この IR のことにつきましては、実質的にはいろいろな政治的な問題とかもあるということもあるんだというふうに私も思っておりますけれども、実際にその大綱の検討会の中では具体的には議論されませんでした。今後やはり政府もですね、IR の導入にあたってやはり精神保健的な対策を入れればいいんだみたいなことは言っているようなんですけれども、明らかにリスクが高まるというのはご指摘の通りだというふうに思いますので、それは現実化していったときにどうやってその精神保健的な対策を具体化するかということで、我々としてはそこのところで何らかの関わりを持つことは可能ではないかというふうには思っております。Now, the relationship between the gambling and the suicide, the so-called the gamble dependency or the gamble addiction, so to say, it is said to be closely linked with the suicide. That is true. So we need to also put into our perspective how to deal with this gamble addiction that issue in taking countermeasures against the suicide. That said, however, as to the introduction of integrated resort bill or the so-called casino the bill, we have not had any direct discussion or dialogue with the people who are responsible for the integrated resort, the bill, the preparation itself. Myself being involved in this, the suicide, the general the principles. Of course, there are many different backgrounds to it. Then especially for the integrated resort issue, there are political aspects that you need to also think about. But in any case, we have not had any discussion per se with this with the other people, that's to say, who are responsible for the IR. But I do understand that the government is now thinking to introduce some mental health the countermeasures for the integrated resort as well. But having said so, it is very true, as you have rightly pointed out, because of the gambling addiction, it could mean that the rate of suicide could be higher. But in the reality, we have not yet seen what would be the concrete measures to be taken as the mental or the health or the care for the integrated resort the purposes. But in any case, when it becomes more concrete, perhaps there could be an opportunity for us also to be involved in some way. Shim-san, you have a question?
Yeah, Walter Sim from the Straits Times in Singapore. Just very quickly, what would you consider to be the greatest obstacle or challenge, in spite of all these countermeasures that you have, towards achieving the rather ambitious target of reducing suicidal death by over 30% over the next 10 years? Thank you. シンガポールのものなんですけれども、簡単にお伺いしたいと思います。この大変意欲的なその10年で 30% 以上自殺率を下げるということがあるんですけれども、一番のその課題といいましょうか、一番大きな障害となり得るのはどういうことでしょうか。そうですね、30% の減少というのは確かに高い目標ではあるんですけれども、この今回の大綱の重要な部分というのは、自殺対策を全国の都道府県並びに市町村で、格差がないようにいろいろ対策を立てていこうというのが大きな柱だということを初めの方で申し上げましたけれども、結局この 30% の減少というのは、初めからあった目標ではなくて、いろいろその対策を立てた後の結果としてこの 30% という目標が出てきたんですけれども、これを達成するために必要なことっていうのは、課題はいろいろあると思うんですけれども、やはり今回の大綱の目玉であります重要な柱である地域自殺対策の対策の格差の解消をしてですね、すべての市町村できちっとした自殺対策を履行していくというかね、推進していくことでそれが可能になるんだろうというふうに私は考えております。Yes, it is true that the target level of 30% or more is quite high. I do admit that. But as I have already explained to you, the most important part of the new general principles is to eliminate the disparity, the discrepancy amongst the prefectures or the municipalities as to the countermeasures taken against the suicide. So it is not that we have started out the discussion by having this numerical target of 30%. That has not been the case. Rather, we have first of all thought of all the different measures that could be taken, and after adding up all those countermeasures, we have come up with ultimately this number of the target of reducing by the 30%. It is true that there are various challenges that need to be addressed in order to achieve this target, but as I have been saying, the major pillar of the new the general principles is to have a even-handed the type of a community-based countermeasures against suicide, eliminating the disparities and discrepancies amongst all the local the units. So that every municipality will be able to promote good and solid countermeasures against the suicide. I believe that would do. 他に質問のある方いらっしゃいますか。 Any other question? 内容でしたら時間も過ぎておりますので、これで本日のブリーフィングを終了とさせていただきます。本橋さん、どうもありがとうございました。Thank you very much, Dr. Motohashi.